nanayon nga yaitan ka requested by Reynaldo Bumanglag ng Lalo Cagayan, Noralyn Agbayani ng Alicia, and also to Grace Gamad. Ito na yung request nyo. Ayan, pag-share naman. Lipaten kanti kunak nge saan Tana irwa mag-ayat anay sangsangayan Ayat kinali kaguma Naipaay mo Pudno pakaragsakan Oray awan kamalaglagip ka Dagidila dawam inak makit kita Dagidinarway nga inangaw ta Tumrem lulwa tunggal mapanunot ka Agnanayon nga ay ayaten ka Ipatpategen pudno adungdungwen ka Uray paino imadayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magunas Agmay-may sa katoy puso Oray awan kamalaglagip ka Dagidila dawam inak makit kita Dagidinarway nga inangaw ta Tumrem lulwa tunggal mapanunot ka Agnanayon nga ay ayaten ka Ipatpategen pudno adungdungwen ka Uray paino imadayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magunas matay to'y biyag ko Agmay-may sa kato'y puso Agnanayon nga ay ayaten ka Ipatpategen pudno adungdungwen ka Uray paino imadayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magunas Agmay-may sa kato'y puso
ka. Ipat pateken putno dungdungwen ka. Uray paino imadayo ka. Pimanaw ka adi nagpakada. Magudas mata ito'y biyak ko. Agmay may sakato'y puso. Yes, thank you so much. Noraline Agbayani, Grace Gamad, and Reynaldo Bumangla.